بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارنجلو مبالو كونتنا بارنج جاهانغولو مبالو كونتنا هذا متتوبا ما التهابلا gawali boke kindiya konakri mbalu be kontonna lagine jahangolu bamba kongolu gambingolu senegalingolu mbalu kontonna nabi wala hada hambi ekomenga kumado men damuta hambi mbedo kela wole to bi kabringa do ke fayda karo damuta ma fanga wa donc altala tum manki ti ala nu ala ko nga fula nyoho ke deuxième partie parce que nga première partie leke bon donc bi alhamdulillah rabbil alamin wa donc bari wo ko ni haja man fenga beto abe nyim beto bon événement alu Kenya le mo bon donc hambi jannim bedu nakumo kono mbalu konton na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbalu tarala duale la hambi ala hado ka fu duama wolungo kumo kon la mena la kumo la banna wayda ngala banyin nekan nko hadua ite membe nasahala ni salta farla sallulo mume wati wo wati ni hake ni kurata hibulolo alaye na tarta tuba ko bi concerner ne na tarta abi sugularin ihadwa kumenna be bularinje inshallah to nyabe jawo janding almutonya tigolu demala hadwa fania be janwo jandin to nyigo be janwo jandin mafan inshallah to nyigin tungo hari ka ibarakata ila bunya ke tayki ko konko inshallah fo altala mensi ite hi jojo hi mungu hi te jiela o keta mo wondinti o keta groupe wondinti o keta kunda ou bien ya wondinti tonya tigo tonya hadwa fo altala men se tonya sabati wolungo ne haja nga kumo dafa hatela duwa ameboy inga nebe seniara ante seniare altala le se duwa muta ite ba fo la bitu menna iba fo la kum menna ana ba mutala kumenna ata holonne anya bele sondo me ko fanana donc wala hake ni haja mbafo la mafo de mo haduwa ko almu turangulu kala tawbi almu alamadu kala tawbi ndoma de nkole haduwa ingan ne seniari nge iketta fon wo fam mohoti harja hangantiti I haduwa fo altala men se tonya sabati to nyabe jawo jandi fo altala mensa asabati ha funti donc mbal tarala walla nen kuma ta sayenten événement nga men janga keten ku menu janga keten ha damu ta jumo men tambe ta ten hana dung han fayda talato imma nemman kuma ko to awa dole sa mira kudoti man la fintunga kuma kumola
bari mbenda ma halal dondi altala janga ku men keje teng kona kirning tuba tema nse info bading alien ntol la fangante altala la fangale mo ntol la londinte de altala la londole mo ntol man kusan fuila altala le kusan kula kumen na janga ke menu janga muta nte nyahalla mo hola mutala me sunu mo fana na muta baliyama parce que kuwo kunde abe fatanda altala le la ni haja mba falan ko me nyahali mo hola mutala serunte nyo hontumo na mohoyin dolu ntolu fanga la moho dolu tumbe ibulla kasola serunte nyo hontumo itatala hata hala janke madi muta hasamba DPJ la police judiciaire suo kono ha muta amankuke amango moho gosi amam moho nani amankuke moho la police moho fulana ta taraya sibitulung ko ministre le hibula ko hani muta ko hana muta ko hasamba ko kodikiyo ka hamunke ko faida kifa na malo ako kawa ko ngawa abulatiko itaharinge itahata DPJ la suo kono Maroku la agence be jamme mafan DPJ folo tije kuru kono no tata non ne police fongo le beno itaharingati DPJ kuntigo bota halem maduje menu tahta mutawul ko ministre le ko hana nyinti ko habula kasola jang ko di kiyo ako kawa ko karmo ko do meni sinde hasigiranga diale madu malem madu hisigi aha ministre kili DPJ kuntigo akayen ko batana ke ba do tijang ko bar ko yinga munke Mamudu Sane Mamudu Sise kayen ko ka mutaje folo ko tumo konsasi faye ka de Mamadu ko lebe crimineri ala ko bar ka sena sifawe ko ho mutafolo o kayen ko bar kina tayintile ko kaitin ta kan pilentin ta kan ko fus ko ho mutafolo ko sinin kisa kumoke kabe okiperi ko ho bula kaso kono bon anen ke Mamudu Sane Sise kurarenga kumola Mamudu Sise ila ministre keo awa kenata akwale madiyen ako karmoho ako na hefa hira ako mbara ministre hili kona naha Henri Isa Geli alamadu ko kawa ko kimunara bama aka en konta mu Isa Mageli aki ina dena hae ako yire pirim mato iwa madoko fede hi fede na hae ko himeni alamadu ka te ko terasi jankanyanta ke kala moholi yanki hataha sadaning jie kaning tasab tapi ko hana ta alam madiye ita hata holu beta dolu hatara dolla lo bungo be ko ma fanga je so dole lu moti
bari bebe barakan kur kono jele DPG la je kitata fengelu beta hanati alama do sala wahatol dinon ne jamalu belori mbanto to awa nin salu wahato si tay be sena ise sali awa anin wo moho dolu fanga dimasi sita hatara dimasi le mo o soho malati fayda akobe ke degundi asageta ministre kilila fayda dimasi tenelungo asorta kilila ako ki hakke ba mennati akoplenti nima nati akonte akoyinte sila jambi ako kayito tobe ihanati ahamenke ihasifa akoni wonte akonte sila jambi fayda ko bata ministre la fili Mamudu Sise la fili ko ke nkawa ko ne ko hadi ko menga di o nkawa ko hoke bari ko on ta tele mekan o ka en kono ka memo hobula no kasola manku ke pilentin takan kan takela ako surtout mo ho be fanante de ko fo nyaaje ke ba men na sigiri nyakoto akon tabula la kasola akon takela ten lungo so homa bitugun bay ministre man kayti nati aman pilanti ke hakayto toben hala asanga dokan anale malla avocat hata ko hasamba procureur ya dikisin a procureur kili janale madul be sileje aka en ko mo do ke ba do benare nje ako ministre la hamuta ko hanati DPG la ja ako bar ko ke ba en konte me abula no kasola ako abenare nje kina ministre ha ko nya boje konte me mbula no kasola halem madu samba Dixin procureur ba membe Dixin wala le madu jeringe sigiranga diale madu malem madu hisigi no to la ha ministre kili ko hakke ba men samba DPG la ko DPG directeur batana ti nyaaja ka hamunke ako kono ko be trouple le fenge kan tuba kono akona ha trouple ke ka hamunke ala trouple ko ko mumu parce que ale madu bata ko lu nyasi fakke en wotumo procureur yen ki ha muta kombe misir ko le to tuba ki ha muta walla ko le damuta ta ki ha muta walla autorisation kay to lu be batana nare hayita procureur la procureur ko monsieur le ministre ko kata pilenti tobe hanati janni leri karsa ni manati mbabula lale a konton me kon me mutano ko me ko kasinte mbulu konseke ba mbula jamen na jang fayda hawlo ko fenge ha telephone la kan leri siringe akale madian ka hala fengal ta ka hata ka hi hakke toye ka jangati di fulo menki budu fayda tilikilintu ka jango menki budu ki hi hakke tu bon ale madu betala so luoma Mamudu Sise kili a commercial le ministre Mamudu Sise akona ka bedi ka tanya ko jonne ako kontel mu ko janke madi turaya ki eminte konye sila kanne konye wala mbara ko jonki bula ako ko ala le kambila Mamudu Sise fayda telephone la amanna fen fo bitugu ako kawa ko nya fele konye nyonye ala madu kayan konye mbara ko fuishi konye mbara telephone la kan o keta o mannu hum hola
wo kola tugun tuba isagita tala hatan na mohonu muta ntata ke do bato ntata ke do bato ntata sehuba o bato wotumo kramangolu bata listi tobeng mfane mamadulu mfane karmoholu awa mfane mem bebije ito holu be listi kono faida fo mo sagi kumo hagodi bata hadima wolu bota boke ene ministre la complice Mamoudou Cissé la complicité wolu bota boke hananaring hana na moholu tarabaro la na moholu kabri hije jamme ibi la baro conteneri inata ila kuntigo nata kala fitale ko habaro la lo kala ko kihi nyohonje awa donc inata kummen na ki bo si falan na moholi yan na moholu ko problème unte wala habaro la lo bon ibole kono sanji ba habulato anim fonyo tege tawulungo tuba betege bon donc wolu nata ta commandanya ina tana yi nyohon kili kawa ko sohoma ko sinin sohoma kisi nyohonje bon nya kamaringa lubitugun bar silo be nyahansarin wolu nata wuli sohoma junna ki be tahala silo ma fitala ala ko ni nata ime nya ga silo kanyame hanitra wol tata non ne fitarola ina ta jammen nawo hamenu tarje jammen na ha mobili da ben turaya fenge dal don la Carrefour non hi moto hamenu mutaje faida ibulo benta menuti hawlu muta hatara minte keba ala swara ba minte wobe bola misiroto o batana nara tambito obe lori ngotumo abe na moholu fenge kaiba abila sa kaibe siro mafitaka hake ba koto muta abi en konfane Mamadou le joti ha muta ha bula mobili kono ha sew balu muta nen kamaringa lu fayda mo sagi kumo hi muta hi samba iman daiti fo boke ibe tahala itambita wendumbor nim boke tema itahatilo hilo jammenna kayto bi bulu listi toholu bato ha listi ma danga damuta ko elage Mamadou Jabi bay ko ma ko fula musumadi hawo tohofo mohomila muta ko ala karamo Jabi mohomila muta ko bafo de Jabi mohomila muta ko sehuna Jabi mohomila muta hayna madan ko sekuba Jabi seuba ko kontalmu ko voilà ko ça c'est bien ko au moins ko mo kilinkem batamuta nya halta etata godo men ditima etata oto tale da matema na mohol be sigri nya bila parce que tumbata wuli panique la abiyan ko harmo din kilinga fanga ki mamutano ita olto mo sago yin kolla mo kiling nyinto yi mume ol kilinga to tunti la liste kono hawlu muta hi samba man daiti fo pont de fer kaitin ti kan convocation ti kan imam kuto tinya imam mo gosi imam mo nani hi samba o nyale bari ni la ministre ke bata bengato Mamoudou Cissé awa o bata accord di ma police dol ta boke ni menu be combine to awa way dum bata godin nen soto ha di woluma
wala déplacement saral ni la gasoir songolu awa wala wulta wonyala hatta hanyinu mutahisamba minte ke baba to ale soir ba minte sambi sagi kumo sambi sagi niko ke baba wala to jaha ke ba dole moti e ha mutahabula mobi kono ha samba bokke isiringa iti bokke ala ha ke men bije I wolu be kolu kalama wol ko kayti jomam bije men sayi ta hafo ko nyunu kanta mutalale ko kayto ita bon bar fayda kayti manyita convocation manna bari batan na kamaringa lumuta wolu be pont de fer har fonyo amesi mawtumo bari be limane are nga kan parce que limane wala se fanga di mohoma ni be laring altala ko la I halon kije altala ko le to kibe tonyale to wala dron se fanga di ma min te ke ba fayda wo kem man na bula kaso la je na ta kaso ke tilikiling man la na tambita wala bar man la na hake wona tana inatana wo fenge kawa ko hata hatuba wo ko pitu ko teperon ta kono ko akoto ko hata hatuba ki hamuta kummen na tuba hanati boke ki ma wo fae kante tala ke ba manso yendo ko nguru ta faida agata a baringa boke ngolu iwulita kabri hakumo me iwulta hilo hata manifeste gouverneur ma ki bata na moholu muta ihi muta kummenna amallo iman tinyare ke imam mohogosi imam mohonani pilentinti kan ki mutata kunjomanna ko hasifa fayda moholu bena ta wuli bitugun hilo kabri hilo na moholien ça fait manifestation te de bara hatale ha itamansa kunangol la menu be boke ko men janga ke normalement aman kankela parce que kaitin tije menga ita ha fo ko nyunu kanta muntalale wala keta fayda ako ha susu toro betege procureur membe boke wana tana lunga tege kawa ko be habben justice la wolungo yanni wolungo be sila a ministre kekili ako mo honyu menu na tajang akiba kalama ako kiyo ka ba kalama ko hawlu tanon folo ko bandi le molti o kayen ko nim bandi muyti ki du me kayto tobe hanati hayita ko bandi le muyti ki me kayto nati ko kaytin tila pilentin ti kan fus ka dun ki je dun lo hokun wala kono bon ako ministre ke fenge fayda atar premier ministre fana mbata ba ko kalama dossier même bebe mbudu asamba be tata boke parce que e hammuta misu e hanna mo holu muta misir lo dulale wolo ha dossier la saha ha damuta ko damuta dula hana dun han wolu ngo bulla dossier lu be lare nyamen na ha bela saha ko fayda ki manku jijang ko mense mo hotoro kunti jam mensa ita hafo ko na mo holu kanta bulale le kasola wana ta ordu di ko hi bo kasola
halunga tege wolunga keta bitugum wolunga siriga bitugum bena ta habo bokengolo kamba ngodo be boke fanga bena tale ibe tumba koto bena ta hanesigi ha kumola me bon donc hayenne kito la bitugum hayenne kito sifa ha shehu bakili shehu bana ta hilo e kayen kina ta munna jang adunta detail lu kolla e ko men janga sifa nyamen na nyunu na ti tarabaro la nyamen ni ko kawa kisi nyonje so homa sanji bana ta kibe silo matege fitala ala ko be narin kay hanisi ge hakuma ko fayde ko hi fanga je mobili kono ko dron menu fanga hi muta wolu manje bon donc bar wolu ha maximum malon faut-il sagi faut-il temps e man tambi wala kasola bari pon de faire kaso haratil kilingele mu atil kilinge nyaga afanga dan tulo shehu bantata ke ako kama nganne haraja hole ako mohamed ako kama nganne haraja hole ko mohamed ngatil kilinke no hantil fula hantil tang ha ako ko ye kaso hagole donc wala hake ni haje mba fola nkontulu me sewo mohola mutala akosu le joti parce que ngalonne na moholu mutatale hi muta imankuke donc mansa kunda dolu bito hila baro long bar dolu bije ni hibula kudol la isake barjanni bakela ni hake isene retrouver dolu si retrouver le ko dolu sa fahamu hafo men janga ke erreur lam donc wala hake ibe fusu ni ba adresse la ube ba kela mansa kunda hake geya kan ni ma ke geya kan asena la bay telefon ko kan lundo e ko menje bulu mem ma biteng donc nyin mbem folale alako jahangolu alaha bokulu kalama alaha long kala kelo le jala tura ya kelente de masta bambo ya kelente de fa kunda doron kerente de jahango dur bele la kelum har jaha fanga doronte kole ko jahango jahango wala kelo parce que ise mo la kelo kele fanga sai e atara bi jahu yala amalon fanga ki jatel la kelo la ebe mo hotto benna amalon ki jatel fanga to benka bara hakili malle so faham menu sonta menu lafita to nyala mela donc mbe infola alako alse bonon ko kalama meduna be kono parce que arrestrement aman jambetege aman siya betege bon donc nomu entre parenthèses leti hambi tuba kunya wonungo ngada njam menna nja dam talanon nema na moholu kabri hatare ha kumolu fo damuta alem madula fo jahayen tubangoliyen jahanga dingeliyen bitugun fidao ni be dépense men kela ki ha dépense ki ila moholu ila dépense ite be men kela ki ha adresse ila alfama
ila luo alfa ni ha godo la bojang e ha samba ha ta ha dun wobulu wori be do momento be obe depensi kela godo mento nya afo depensi be ta hala jang kutale lun tanga menu be na ala luo ma depensi be kela wolle la depensi ti parce que intena la depensi kuta soto la jang kuta fana mo lun tena ali de mala depensi kuoto alemma do ha en sifa ko behi ya balu wala fanam barajo hasiya dina ki ha godo dun jana no lubulu mo kutalu bulla e hata godo ki sagoti aman kan kele nyamen fanga a barajo kilinge mi asoto donc ni ha godo ite fanga hala sa hatun ite menje na sa haka ite fanga hala sa hakilo la de e ha godo bojang i hala taha e hadu ila habila ila lukono alifa bulla awa fayda nga inne soto jang ou bien Allah habilo alifa ou bien ni menu be fenge kilinga e ha godo boja e ha samba ou bien ala ha made ala ha samba na ala ha do Allah ke ba membuduje o depense yo afarto lu fananse mo la Allah luo kono mo ho menu be bola nya fe hanal tara Allah luo kono al se malu oto alunta malla o fotale ka alko be se hakilo soto nyamen na godi kuma kabirun wala fota wo gatila ina tana inne strategie nyini alko fanga kise dun nim holu fanga tema nyamen na nim baringe dolu tema bari mo kurungo nabe nyalima ini membe sigirin ubie ini membe nyhomfe ase dungo da mutanon neto nen wol man taha ke hakkilimati man taha ke mohodoti altala man taha ila sobi kudolla ifanga luyen ise dun wala bon donc kabiru wala fota o gatila e hayne kumo damu tabitigu tare ha sifo bon billahi wallahi tallahi nala mo de kilin namu amesi ku to fanga ki famu yillati mfamu yillati bar jannim bi hasi kunun tambitale karanta sil mangalu mfa kasolu Muhammadu Buhari lu yonga siya wolti karamo babon solto olu ko Muhammadu manfa ay ma fa tuba be ma de konfa nen wala hofo haradan to ol dronnama wo kanyanta wo hantolu wasale ngame Usmani fanana kawando doto kuolu bularin kuto man fo 2014 fahama fanga fo 2015 damuto a conference do ke Paris ako ala kumo kono ko tuba be ki hantol le bunya parce que ki ham bunya le ko hi konyen ko kifa Usmani ila non si ila ko hadinyam petege parce que ngalon ne inene mi den kukutala be dending alqur'ano le la alqur'ano ha men fo iso wala fo kenen dolu fanga bi itinya kan wo koto ko bare kime mo ho dolu to holu basangala kinene mi lo ko hibe mballa kulu sifa nombi la tambila nonna almanto lu bunya de kalba fo la nyan konfa wonte de nimfa ya tendron nemu obijede ni yelo la fa ya lemu obijede paranta halon yelo la fa ya ho buja ma obunya obeleje obanoto
wajibo le boti onin da to faya mo hoyen a wolun ta kilinti de aha kunun mba lutumo a kusiaman tambital de e komo homenu dolien wolungo ko wolu mankan ko hafatiata ko mba le mu fatiata lati nemba hafatiata hadungo dolu bulla ase gaila ko wolu mankan ko hafatiata parce que ki tolu fantolti wolungo nta mo to fola ne ajenta fola alungo benari asena sifa wolungo mba ko yen ale janken fode fanga tumo alumu ne mo jidili bela kafuringa ma wolungo mba ko yen akala e konte mo jang ite dabula silantoti albata alla fatiyata nin tol benna fatiyata la ninga do membulun tema woto kalu man kale hali nyala do wokoto ako tumbe kala girimba bati ala janken fode manson ako kono ko tolu fa ko turaya dronemu ko jikir tura bonsolu o mo me o nyaaw barnin dolu nyinata dolu man nyina wala o killing capacity bari ntola ko killing kellong dunia ta tego isa fole ko keba dinsiya mantigo bar dinge fasi ya mantigo ha jahangol to alo hawo minto dinge fasi ya mantigo awala hawo je jawo janding alu nyinin karo kala kuoma nte ken nene maje kole ko fa dinsi ya mantigo bar dinge fasi ya mantigo Allahu akbar fo hawo nyanyen de tare ha fo enne damu tata na fo ninkelu ol wulta ko ataha ale ban fa nyin ka fele pari ala kile ala hanyin kan je men fo la ten nabo nyaale nan to nya ita traya hasale annabi ma ha kontro nyuma lawo kan hayinne question opposiama ni kamme kumala ni lungo ela aresrema ngabijang bari kuma menfo mbata dol tame bar man turaya tame turaya dum munti bon fayda wulta kumol dam tala dol ko je ko fayda gibi haketu la ko man na wala sa fe njanga yinin kamemma turaya dum wo munti kumo ha degun bare kumo kono ago ko tariha be me fono bantoto ko tariha bente bantoto kumati iyo nyamo holu ko yensile ko yo ko bare ko hambi ko ne haje ko bantoto kumante ko la hake ko nyangana hila bungo kono hila luoma ko hi nyinin kama ala ko hatunda matema bar fayda kumo bata amuta kumo safe kumo gulia tabutu asemunke ala dimba afele lo radafe o fanan bataje ake batala siti kumo kono sawane muso o ko nyaale talibo lien kalbe mun to kibe al karmo toro kan kumo la kalmo wuli talibo lu jusola wuli tenne fayda hi hanna mo do bar maje bar wolna ta kummenna ani ta wol la benyamen
amanke kilindi ina ta wolu mutawonyale fayda happilenti la ikanga wali wala hake arrestrement nga hanyim betege hatara ibata kuma kangata wolungo mfama de sansiya abare muso kabri haje kolu batayele ibata ta hanya hata hanya vitrite nya kamarenga lu fanan na tane lo haf kato fayima e hakato fayo da mutanyi lungo de ina ta mun kem fama de bar muso bije wana tana mo holu la long ki hata hakoto kon na luo do be koto tanjankunda kon na luo do be no koma sabambo ya luo do be no ki hata hano ina ta hata hadun non ne hata haje tinya haje vitrite ha kungo tinya ha beto tinya yonto e hati yarol damu takabiru wolu ngole ale madu be kona kira man na tuba wotumo kabra ha me ko krama ngolu ale ban fa bata wuli ko ki bata police lu kili gawali ahi kili akoyen ko hu kal kana pilenti la ko ngayin kumo kenda mateba tuba kumanta mam memfo ale ban faye ala kili ala hanyininka ani altala temo akuma kanga bebe arrestrerne ale janke made ha men faye ale janke made sagita ale nese sanku kilila misilime akanta ma men faye ki nyohon fahamu han ale janke made kabira haje fayda ibatanna moholu muta etati tutugun hatahi bula kasola gawali etatan na moholu bula kasola gawali fayda a olu fayda isutiyatale tilifula sabola ibe gawali kabra ale moda haja fayda nyunun te son di négociation ma ale modu fana wuli tawo jale hananaring na moholu fayda bay idungolu fana ngosile wol fana dole happilenti la ina tana na hana gawali ina ringa gawali altala hake ha e hanna mohol bula hidu ngabulu ani wol tambi ta tuba ana tana ta hankaram bayaje hata ale bam fa ale ne se sankuma ya wolungo fanga ale ne se sankumo ale madu bije wotumo ahanna ne rijahu bala ale bam fa kan aha krandi manal le fanga ko ne haje ko problème indamu tataka atela hake parce que kabe kuma kan radio la akanta men fola ka man kan wo fola ka man wo fo nanir jahuba me woto sajino bon wolungo hatara Mamadou Saliou fulake abe tuba wole ne ale Mamadou ibe tata ale sankungoya o fanga folo kuma ta ale sankungoya ale Mamadou fana nata ha ala ko ha ko négocier ki ha ko dabula bari bake pelenti be gawali fayda na mo dolu bitugun wol dolu be makankan bari ale Mamadou ni imbe man fenge mun nata ke ibe nata gawali itata lay ban fa nyinin ka gawali mun tambita tuba eni nyunu tema parce que iko konna mo holu hi kala lay ban fa kan alay ban fa fele pari de ali kile ala kile al hanyinin ka aha demantile ako ko fa ko turango kilinge mi kakan kabra haje arresrema nga beleje men tambita je na mo holu hakuma kam menfo fayda kumo bata wuli butu betala bata wuli sila jando to godi bo bata damuta ako ko fayda ko pilenti ko na tel hala ka batabo
alay ban fa ha pilenti bo mfa madi woko kante pilenti bola kata la vitre mente ta ko fa hasara zusu ha dossier sabahala ako kibar muso le tahata nyunu ya koto hata haje ha moholu makili hata haje tinya akibe non kalama a dossier la bohala ako in valeri ki halon ne ako ni bar muso na mutata akase santanke abe kasola kabirin fama de haja fayda no muto nyaleti afanan ko kawa kafanan batala pilenti bo na tarta ko nya mo hol tahtale ko hata hike alay ban fakan est ce que ase ko nya ameke o nya de wo kaso fanan nya mo hol ho fanan kaso nenele bare ifanga lu boringe e kole ko kaso ko hari jaho ki ma ngannaye parce que gawali kaso ku membe non fo ni dun taje isenalo membije bon donc bi nin ko lu bata wuli kelaten ntol la fangante de Nento la fangale drontumu men keta le 15 novembre 2015 billahi wallahi satra abebe kasola wolungo mume ntola halo men kanta mutala bari kunten tolo bulu me ku décider no même hobula no kasola fo ala fo mansa kunda wala tumbala enquête la ala halon ha dan khaniya ko agent secret tumbele tuba yin ko be kala lumenna donc mutaro abata si nomma na moholu bitugun pilenti boring e kan inata tuba donc akata girin babati ba altala na tada akod be dabula kabring pilenti lu retireta toujours ibe kondo gondorimma ibe monerimma isemma soto nyadi itulo bata wuli bulala to ko misir ko fayda ko na moholu bafe ko ha la salo ki danna mo mengi na ni sal kenyoto tuba bebe bendi 2013 sukar saloto hanna moholu nani ko fani ge kabiri 1815 tuba sigita karamo bana adohol ne jamalu jahamu holu ibe sigita tuba kumen na tumbonya wolungo bitugu hilo tuba be tema ko fanige ko fayda ko boku talle kantana la fanige ti menning mente turangoti karamo ba ha kumento atol bulla atol dun ko kalbi ya hala wolema wa ha kumentu atol mansoma atol mo nyingala te falma ja holeti atol la fitaw ko mo sabati la ni wulta ko karmo ba jaho fanige wala ho soto nyalon ne abalen ko karmo ho bale ha fanige dum jikirtura bulu ni ala sonta senon sifa fanige soto tanya men senon sifa
yikirtura nim fani ge mule abala hayindu ngabulu parce que atenta taala bon baro be na taya almamiya otu be fa kundale fa kunangole tun sa almamiya ke tuba be sigila wahati me wala kola silla kunangol na tanana ibemba mbemba mar baturu na du bemba wala makilita tuba je kammen kan asigimandi aton kan nano na temo amume be mu ginna dulaleti jese sigino nyaadi ni to se jese sigino i ko mo lu wolun tan ala jese sigila no ko fo hide maoma me mamlu baturu silla ahamel long mo ho yeme abe lonno ese dole long harin kunti gole mo altala man fana man aman ko bela sonia bulu a dolla sonia bulu dolla sonia botamo dolla kuto dunia fanga betenne e ha dolon do fana nga dolon fala ha wolle be ka fu nyoma ala ko ala ha keso bokuto mamlu baturu na tawoleto ahayne kebitugun ginno lu bayta tuba kono o bayta nyamen na bayan soarba na hi sigal mu nemo jidilama na hawo sifa o keta nyamen na mo se jaybulola ntolbe tuba kala mala de tuba siginya ale soarba sillahi sigila hawo sifan toliye esa fole kibe lo dirati bare ente gonlo ringati de e man kulongati de tuba kono be hawlo ne ala sorba silla ala munde mo jidi lama kabri ne ko botala jammenna fakuna ngolu iman la fike ba inga bo jambitugu ihibo ale mamiyato tenne hala karon babul ko hadi silla kundangoyim silla ke bayima silang maroko dugu ninga do bije ko silang wole keta wole transformer ta ko hake sillati karmo batumo almamiya dita ke banyimma ana bonsolu adum nkuntigo bonsolelumu enin kuntigo be killing parce que buna abasi bonsolelumu sada ho ne habo tuba sirfo fanga pirintije ne ha duibulu isala mutale ha domo kuntila sirfo pir le muiti parce que kuntigo a falangolu bonsolelumu afande bonsolelumu buna abas atoli hilo tidma kunte ko bar ko lube grefe kumba sambaluma ki me mali boto sambaluma ko internet atoli en wala almamiyato ala hala mamiyala mutawalla to nyugo kan farto kan ko bar ko kume bato enyante Grimbo men nyanga bula tank ala ko ki se wolu masaba nya men na ila fita ko fi se wolu masaba to gon ko almamiya ko almamiya ko bedu ko sillalu ko al fi si kam ko mo de sillaha almamo suwasi ese bo nyo honnela e hayna nyo holla juluto gamo hila mo holu ki bayimba kutubo ma almu ne mo jidila ma kendo wolu ngo ko la hafu bayimba kutubo ye ko faida ko la gammo wahato ko hawo boma ko ke balu be koririn ko faida ko so bata jamfaya atem fama dilu ania e consort e tolle la kombini moti e hakeba membula hatta haje ala sankun la koko do le mot fananti ngalong nga to holong parce que mbar muso do be sigirin naku e hawle bula ka hata hasil la kunda
bayan ba kutubo ko kona nya mamalo makasa tulote akayan ko kabirin karmo ko ba tumo akop ul fanga tum manga mo ko lo akibe mbale haga mo ko ina dun tuba lagine kono akko kabiri wo tumo wala hakko trace nyame nkuntigo mugi wa hato net sila kunangole se jonyo la ele wo tumole akulu ho boma ka hadito liye nyame ko lo ho ko nya o ko kona men koni men muketi ki hana tugun ki hana faye akko silla akendo afure hala mo hodu be kili hala hila sigi hadan ko lala akendo afure wato yin nimme nga bama ala kana diye ti gola duniya han alkiyama akombe mbalu tumo memar mal baturu fangale ha tracé ten kuntigo mugi wato net ese jonyo la ele otumole akonyu nu sena isigibi ko hobo ma ñunu mu karmo ba jingale te fo karmo ba jahulu jangol ala la sahade alfanga la hala saha aje nyame alfanga la hala sahade mo donc wala ko lu be fenga tabitugun kabiri ha pilanti li kembo awa hatara idi kuo olube batabulato ol fanam bulatato nyame tabullo ko olu bulatato nyame bari halon ko tuba tabullo folo karmo ba tumo atambirin kola tabullo tumbe jamme halon menga tabullo men folo hatta bullo yela fanga en karamba ya kono halon memba je kirtura tumo men tambi tawoto halon ning ala sonta nsena wo sifa jamaaye ku membo ko kono nsena wo sifa jamaaye donc wala si haketu hambi tugumbal tarala duwalela ala hadwa tonyaye fo altala men se tonya sabati tuba kono moho ni be tonyato fo altala men si la wasa fo altala men se tonya tigo la wasa ama man di de tonya ala sabati bandi de duwa dron ani wakalo ani altala nya silanga mbal tarala wala ala hadwa grupu na be tonya le to ala mu tonya tigo ala ma de mala bar mbal tarala fanan grupu na be tonyi gole to haraketa abarakata ou bien abunyata hake ko konko semo konko kadum be tonyi gole to alma tela ha jojo ha mungu ha tejela o keta grupu ti mbal tarala wole duwala mbar musolu ndinyalu kumen tambe tansena sifa wala mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.